Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kita baca kitab Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, teman-teman, marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, di atas segala peluang yang Allah Subhanahu wa taala titipkan kepada kita, di atas semua kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, kurniakan kepada kita semua. Nikmat-nikmat kehidupan, kesihatan, nikmat iman, nikmat Islam, dan berbagai macam lagi nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekiranya kamu ingin menghitung nikmat-nikmat Allah, kata Allah, la tuhsuha, saya tidak akan mampu, tidak akan dapat kita nak hitung nikmat Allah. Sebab apa? Sebab banyaknya lah. Terlalu banyak nikmat Allah, terlalu banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sebagai hamba-Nya, sehingga kita tidak mampu untuk menghitung. Kita nak cuba hitung pun seakan habis, seakan habis kita hitung nikmat Allah. Selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Jadi insya-Allah pada malam ini seperti biasa kita akan bersama-sama mentadabburi Al-Quran, memerhatikan Al-Quran, memikirkan tentang ayat-ayat Quran, dan cuba memahami ayat-ayat Quran satu demi satu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Jadi dalam kita berinteraksi dengan Al-Quran ada beberapa peringkatnya. Ada peringkatnya cuma membaca, ada peringkat, ada manusia dengan Al-Quran dia cuma membaca. Sepanjang hidupnya dia rajin buka Quran, tapi peringkatnya baru level pertama. Level pertama baru membaca. Yang rajin buka Quran, tapi dia hanya membaca. Kemudian setelah membaca, di atas level membaca baru ada level tadabbur. Jadi ada manusia yang bukan hanya membaca, tetapi dia memerhatikan maknanya. Dia melihat, dia memikirkan, dia berfikir, bertafakkur tentang ayat-ayat yang dia baca. Dia tidak hanya baca, tetapi dia cari apa yang Allah ingin sampaikan pada setiap ayat-ayat yang diturunkan. Ini level lain lagi. Yang level tadinya hanya membaca. Ini level naik sikit. Dia tadabbur, mentadabburi Al-Quran. Sehingga akhirnya level yang paling tinggi adalah orang yang membaca Quran, mentadabburi Al-Quran, dan akhirnya ia mengamalkan Quran. Ia mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran. Jadi ada orang yang hanya membaca, ada orang yang membaca kemudian dia mentadabburi, mengambil ilmu dan hikmah daripada Al-Quran. Ada yang lebih hebat lagi, dia membaca, mentadabburi, dan akhirnya dia mengamalkan dalam kehidupan seharian. Pengajaran, pedoman, peringatan yang dia ambil daripada Al-Quran bukan sekadar dia faham, bukan sekadar dia hayati,
tetapi dia amalkan dalam kehidupan seharian. Dan akhirnya inilah tujuan yang sebenar kenapa Al-Quran diturunkan, sehingga dengan pembacaan Quran, pemahaman Al-Quran melahirkan amal, melahirkan perbuatan-perbuatan yang berlandaskan Al-Quran. Makanya dulu zaman sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, para sahabat dikenal sebagai generasi Al-Quran. Para sahabat diberi julukan Jilul Quranul Farid, generasi Al-Quran yang unik. Kenapa mereka digelar sebagai generasi Al-Quran? Kerana mereka dengan Al-Quran bukan sekadar membaca, menghafal, mereka memahaminya dan beramal dengan Al-Quran, beramal dengan ilmu-ilmu yang mereka dapatkan dari Al-Quran, hingga jadilah mereka satu peribadi yang mempunyai saksiyah Quraniyah, yang mempunyai peribadi Quran. Dan contoh paling hebat yang kita dapatkan adalah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana orang tanya dengan Aisyah, wahai Aisyah, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aisyah jawab, kana akhlaquhu al-Quran. Kata Aisyah, akhlaknya Nabi seperti Al-Quran. Jadi Nabi dan para sahabat ni seperti Al-Quran yang berjalan. Al-Quran sentiasa disemat di dalam dada mereka dan terbukti dalam amalan mereka. Jadi mudah-mudahan kita berusaha untuk menuju ke arah tadi, berusaha mencontohi Rasulullah dan para sahabat bagaimana mereka berinteraksi dengan Al-Quran. Bukan hanya membaca, bukan hanya menghayati, bukan hanya mentadabburi, tetapi akhirnya dibuktikan dengan amalan sehari-harian. Jadi insyaAllah kita sambung pelajaran kuliah tadabbur kita pada malam ini, surah Al-Mulk, ayat yang terakhir kita sampai ayat yang ke berapa? Ayat yang ke-9. Ayat yang ke-9. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ayat sebelumnya dalam rangkap ayat yang ke-6, Allah Subhanahu wa taala sebut untuk walillazina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Dan untuk orang-orang yang ingkar kepada Tuhannya akan mendapat azab jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Idza ulqu fiha, ketika mana orang-orang yang ingkar ini, orang-orang kafir ini yang ingkar terhadap Allah, terhadap Tuhannya, dilemparkan ke dalam api neraka. Minggu lepas kita dah sebut betapa hinanya orang-orang yang ingkar ini. Allah sebut mereka dilemparkan, bukan diletakkan, dilemparkan seperti orang buang sampah, melempar, tiada nilainya di sisi Allah. Dilemparkan ke dalam api neraka. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Kita jelaskan minggu lepas, neraka itu ada beberapa sifat. Ketika mana ada penghuni dilemparkan ke dalamnya, neraka ini marah. Wa idza ra'aitahu min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Neraka ini kalau melihat penghuni neraka dari jauh sahaja, penghuni neraka tadi dah mendengar suara dengusan neraka, suara kemarahan neraka. Jadi neraka tadi sami'u la shahiqa wa hiya tafur.
Jadi para penghuni neraka mendengarkan suara yang sangat mengerikan, suara dengusan yang sangat mengerikan, sangat menakutkan. Kemudian takadu tamayyazu minal ghaiz, hampir-hampir saja neraka itu terpecah-pecah lantaran marah, hampir meletup karena marahnya kuat, sangat marahnya dahsyat, hampir meletup, terpecah-pecah lantaran marah, ataupun hampir mendekati terpotong-potong, sebahagian terpisah dari sebahagian yang lain kerana sangat marah dan murka kepada orang-orang kafir. Kemudian sampai kepada ayat yang ke-9, ketika mana mereka dilemparkan ke dalam api neraka, kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ada penjaga neraka tanya, alam ya'tikum nadhir, belum pernahkah datang pemberi peringatan kepadamu? Ini bunyinya bunyi yang keras lah, sebab penjaga neraka ghilazun shidan, dia tegas, kasar, bengis. Belum datangkah, dalam nada yang marah, belum datangkah kepada kamu peringatan? Bukan dia sebut alam ya'tikum nadhir, kau tak sebenarnya orang datangkah beri peringatan? Sidan penjaga neraka macam ni, dengan nada yang marah dia tanya kepada penghuni neraka, belum adakah yang datang bagi peringatan kepadamu? Akhir penghuni neraka sebut apa? Qalu bala qad jaa. Orang buat salah, lumrahnya dia akan menidakkan kesalahannya. Dia tidak mengaku salah. Biasa orang buat salah, dia tidak mengaku salah. Dia akan beri alasan sekian, aku tidak buat sekian-sekian. Tetapi bila dah sampai di depan neraka, pengadilan pun dah berlalu, neraka dah di depan mata, dia tahu ketika itu menidakkan sudah tidak berguna. Dia cuba pula mengakui kesalahan, mengakui dengan harapan dikasihani oleh Allah. Bala kerja betul, sungguh pernah datang nazir, pemberi peringatan kepada kami, kepadaku. Fakadzabna wa qulna ma nazzalallah, kami mendustakannya dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu apapun, kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang nyata. Dalam surah Az-Zumar juga ayat yang lebih kurang bunyinya, hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Kata Allah dalam surah Az-Zumar, ketika mana mereka sampai ke neraka itu, maka terbukalah pintu-pintunya. Kemudian berkata penjaga neraka kepada mereka, alam ya'tikum rusulun minkum, tidak pernahkah datang kepada kamu seorang rasul dari kalanganmu yang membacakan ayat-ayat Tuhanmu dan memperingatkan kamu tentang kedatangan hari ini, pertemuan kita pada hari ini? Mereka jawab, qalu bala, benar telah datang. An-nazir, nazir di sini bermaksud apa? Dalam bahasa Arab, nazir bermaksud peringatan. Ya, nazir lain, peringatan. Sifat. Kalau orang yang memberi peringatan disebut al-munzir, munzir yang memberi peringatan. Nazir maksudnya sifat peringatan tadi. Disebut alam ya'tikum nazir, tidak pernahkah datang peringatan kepadamu? Maksudnya tuan-tuan,
Kelak Allah akan tanya kepada mereka yang tidak mahu beriman, mereka yang ingkar. Dulu di dunia tidak pernahkah datang satu peringatan, dan peringatan itu berupa apapun, sama ada berupa peringatan daripada seorang munzir, seorang pemberi peringatan, seorang ustaz, ataupun dari sesiapa pun, ataupun dari apapun cara yang boleh memberi satu peringatan. Kerana sesetengah orang dia tidak perlu memberi nasihat, memberi peringatan, tetapi dengan datangnya dia, dengan munculnya dia, ia pun jadi satu peringatan buatnya. Contoh, para pelajar ni takut bila wadan datang. Bila wadan ustaz datang, belum lagi ustaz suruh baca Quran, tidak dah buka Quran, si perlu disuruh. Itu pun sebagai nazir, maksudnya peringatan. Tidak disuruh pun dia jadi sebagai satu peringatan. Jadi bagaimanapun, bentuk apapun peringatan, tidak adakah pernah datang kepadamu. Kadang dalam hidup kita Allah datangkan peringatan dalam berbagai-bagai jenis. Kadang Allah hadirkan peringatan bila ada orang meninggal, jiran kita meninggal. Itu juga nazir, peringatan. Kemudian bulan depan ada lagi orang meninggal. Ini peringatan tu. Bukan, maksudnya bukan sahaja orang yang datang memberi nasihat, bukan setakat itu. Ataupun bila kita lalu, kita jalan, kemudian kita lihat ada orang yang rajin pergi ke masjid, jiran kita rajin ke masjid, kita nanggak rajin pergi masjid. Dia tanpa menasihati, tanpa mengajak kita pun sebagai nazir, kerana contoh dia ke masjid tadi, secara tidak langsung memberi peringatan kepada kita. Rajinnya pergi masjid, kena aku pergi masjid. Itu pun sebagai satu nazir. Maksudnya dalam kehidupan kita banyak peringatan-peringatan yang Allah wujudkan, yang Allah hadirkan kepada diri kita, bukan hanya dalam bentuk orang yang beri peringatan, tapi dalam berbagai bentuk nasihat dan peringatan yang Allah hadirkan dalam hidup kita. Dan semua itu akan ditanya oleh Allah. Tidak pernahkah datang kepada kamu peringatan? Kadang ada orang berubah. Kena kau berubah? Aku berubah kerana ada satu peristiwa yang menyebabkan aku sedar. Dia berubah kerana ada peristiwa, kerana ada peristiwa yang bersifat nazir, sebagai peringatan, bukan orang. Jadi semua sebab, apapun asbab yang boleh memberikan peringatan tadi akan ditanya oleh Allah. Tidakkah datang kepada kamu peringatan? Sehingga akhirnya dia terpaksa mengakui, qalu bala qad jaa. Dan juga boleh dilihat daripada perkataan nazir, Allah sebut, alam ya'tikum nazir, tidakkah datang kepada kamu peringatan. Dalam surah Az-Zumar Allah sebut alam ya'tikum rusul, tidak datangkah kepada kamu rasul. Di sini kita faham bahawa setiap manusia boleh menjadi nazir. Setiap manusia boleh harus memberi peringatan, harus mengingatkan saudaranya. Bukan hanya tugas rasul, bukan hanya tugas para ustaz, tetapi seluruh manusia berhak menjadi nazir yang memberi peringatan. Kerana bukan hanya ditanya mengapa kamu tidak mendengar peringatan, boleh jadi kelak di akhirat kita ditanya mengapa kamu tidak memberi peringatan. Kemudian kita lanjut, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir.
kami mendustakan dan kami katakan ma nazzarallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu apapun, kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang besar. In antum illa fi dhalalin kabir. Ada dua tafsiran. Yang tafsiran pertama, perkataan penjaga neraka kepada orang-orang kafir tadi. Tafsiran kedua, perkataan orang-orang kafir tadi kepada nazir-nazir mereka, rasul-rasul mereka. Mereka mendusta, mereka berkata kepada Rasul, kamu tidak lain hanyalah orang yang sesat. Mereka kata kepada para rasul, kamu orang-orang yang sesat. Jadi sudahlah mendustakan, tidak meyakini, kemudian mengatakan pula para rasul, para nazir itu sesat. Qalu bala qad ja'ana nadhirun wa qulna ma nazzala Allah min syai'in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna, ayat yang ke-10, law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'id. Dan mereka pun berkata, sekiranya, andaikanlah, cobalah dulu, dulu cobalah kami orang untuk mendengarkan. Sekiranya lah dahulu kami mendengarkan atau memikirkan peringatan tadi, ma kunna fi ashabis sa'ir, tentulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Maka mereka pun mengakui dosa mereka dan jauhlah mereka daripada rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Akhirnya apa? Penyesalan. Akhirnya bila neraka sudah di depan mata, sudah mereka lihat di depan mata, akhirnya apa? Penyesalan. Seandainya dulu kami mendengar dan mendengarkan, melihat, mendengarkan dan memikirkan, nescaya kami tidak akan termasuk dalam golongan penghuni api neraka. Dalam Al-Quran banyak Allah sebut tentang ayat penyesalan-penyesalan. Salah satunya penyesalan ketika kaum Bani Israel ketika hampir lemas, ketika mereka mengejar Nabi Musa dan pengikutnya melewati Laut Merah. Kemudian bila sudah berlalu, kemudian laut yang terbelah tadi kembali bercantum pada askar Bani Israel yang masih dekat laut. Akhirnya mereka tenggelam, hampir nak lemas. Allah sebutkan kejadian itu, hatta idza adrakahul gharaku, sehingga hampir sahaja ketika mereka tahu mereka akan lemas, qalu, barulah mereka berkata, qalu amantu, aku beriman, aku beriman, annahu la ilaha illa, tiada Tuhan selain illa alladzina amanat bihi banu Israel. Aku beriman kepada Tuhan yang diimankan oleh Bani Israel, kaum pengikut Nabi Musa alaihissalam. Ketika itu Fir'aun dan tenteranya barulah mengaku ketika bila nyawa dah di hujung tenggorokan, ketika dah nak mati, barulah ia mengaku, aku beriman kepada Tuhan yang diimani oleh Nabi Musa dan Bani Israel. Allah balas, al-ana, baru sekarang kau nak beriman. Ketika nyawa dah di hujung tenggorokan, di hujung nyawa, baru kau nak beriman. Al-ana wa qad asaita, padahal dulu kamu
berbuat jahat, dulu kamu bermaksiat. Wa kana minal mufsidin, dan kamu dulu orang yang berbuat kerusakan. Baru sekarang kau nak mengaku salah. Ketika itu semua pengakuan itu tidak berguna. Sama seperti di ayat ini, ketika dah di depan api neraka, ketika mana mereka sudah melihat dengan mata mereka, ketika itu baru fa'tarafu bidzambihim, mereka mengakui dosa-dosa mereka. Fasuhqan li ashabis sa'id, kami mencela diri kami sendiri, menyesalkan perbuatan yang telah kami perbuat. Kalau saja kami mendengar kebenaran yang diturunkan Allah, seperti pendengaran orang yang mengecamkan, atau kami memahaminya dengan pemahaman orang yang boleh membezakan, nescaya kami tidak akan masuk dalam penghuni api neraka. Jadi mengapa mereka menjadi penghuni neraka? Mereka tidak mahu mendengar, mereka tidak mahu memikir. Mereka dahulu di dunia tidak mahu mendengarkan peringatan, tidak mahu memikirkan peringatan. Bila datangnya peringatan, lari. Bila datangnya ustaz, lari. Contoh. Dan ada pada zaman Rasulullah SAW, bila tengok ada Rasul datang, bergegas mereka lari. Bahkan ketika Nabi Nuh alaihi salam menyampaikan dakwahnya, bila Nabi Nuh sampaikan dakwah, apa yang kau Nabi Nuh buat? Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, dia tutup telinga mereka dengan jari-jari mereka. Ketika Nabi Nuh sampaikan dakwah, kaumnya tutup telinga dengan jari. Tidak cukup dengan tutup telinga dengan jari, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Tidak cukup tutup telinga, dia ambil baju, dia tutup muka. Simuk dengar, bahkan sampai tidak mahu melihat pun Nabi. Ketika nanti di akhirat, para penghuni mereka neraka akan mengakui dengan penuh penyesalan. Kalaulah dulu kami mendengarkan nasihat, kalaulah dulu kami mendengarkan ajakan, peringatan, kemudian kami memikirkan. Jadi sebelum mendengar, sebelum memikirkan, harus mendengar, kemudian masuk dalam akal fikiran, kemudian kita pikirkan. Jadi agama ini bukan hanya untuk kita dengar, bukan hanya untuk menjadi halwa telinga, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tapi dia harus diproses, dipikirkan, dan akhirnya membentuk satu amalan. Dalam Al-Quran banyak Allah sebut afala ta'qilun, tidakkah kamu memikirkan? Afala tatazakkarun, tidakkah kamu berfikir? Banyak kali Allah ulang, kerana memang manusia susah mau berfikir. Kita pun kalau apa pilihan kita, kalau ada buka radio, tiba-tiba buka radio ada satu tazkirah, kemudian radio yang lain ada lagu-lagu trend terkini, lagu pop dangdut. Kadang kita sensitif, dengar tazkirah terus buka tin lain, dengar baca Quran terus tukar lain. Hati tu macam-macam panas, terbakar bila kalau ada peringatan. Betulkah? Bukan di sini, orang di luar sana. Bila buka radio, kalau cari halwa telinga, dia cari, dia tak nak peringatan-peringatan, dia takut panas. Ini nanti di akhirat Allah tanya, dan akhirnya dia mengakui, kalaulah dulu di dunia aku mau mendengar
Kalaulah dulu di dunia aku mau datang mendengar tazkirah, peringatan. Dan perkataan nasma'u ini, mendengar ini juga maksudnya berbuat. Contoh kalau kita cakap dengan belajar atau dengan anak yang tidak lakukan kewajiban ataupun kerja rumah, yalah kau si dengar kata aku. Bukan kita madah, yalah kau si buat cakap aku. Yalah kau si dengar kata aku. Maksudnya dia tidak lakukan. Yalah kita nak rapat nak badah macam tu, kau si dengar. Maksudnya dia tidak lakukan. Maksudnya kalaulah dulu kami di dunia kami dengar dan kami lakukan dan kami memikirkan, nescaya kami tidak termasuk dalam golongan penghuni neraka yang menyala-nyala ini, ashabis sa'ir. Ini penyesalan yang akhirnya tidak berguna kelak di akhirat. Dalam sajadah yang kita baca pun setiap hari Jumaat kan ada kata-kata penyesalan. Wa qalu Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami dah lihat dah. Kami dah lihat dah neraka di depan mata. Wa sami'na, kami dah dengar dah. Dari jauh dah kami dah dengar dah bunyi neraka yang sangat mengerikan. Kita sebut neraka tadi dengusnya dahsyat sampai bergetar begitu. Absarna wa sami'na, kami dah dengar, kami dah lihat. Farji'na, wahai Tuhan kami, kembalikanlah kami ke dunia. Pulangkanlah kami ke dunia. Kata penyesalan. Na'mal salihan. Kenapa dia nak pulang ke dunia? Supaya aku dapat berbuat baik lagi. Supaya aku dapat beramal saleh. Supaya aku dapat menambah amal. Inna muqinun, sesungguhnya kami baru yakin. Ini penyesalan. Ini Allah Subhanahu wa taala ceritakan kelak di akhirat. Jadi Allah ceritakan kepada kita bagaimana keadaan orang penghuni neraka ini sebenarnya satu rahmat kepada kita. Satu bentuk sifat kasih sayang Allah kepada kita sebagai satu peringatan. Allah ceritakan keadaan orang penghuni syurga, penghuni neraka dalam surah yang lain, dalam surah Al-Mudassir. Ketika itu para penghuni syurga bertanya kepada para penghuni neraka, wahai penghuni neraka, apakah gerangan sebabnya kamu masuk ke dalam neraka, kamu tidak bersama-sama kami? Kemudian penghuni neraka sebut apa? Alam nakum minal musallin, kami tidak termasuk dalam golongan yang melakukan solat. Walam nut'imul miskin, kami tidak memberi makan orang miskin. Penyesalan satu demi satu yang disebut oleh para ahli neraka. Fa'tarafu bi dzambihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Mereka mengakui dosa yang muncul dari mereka sehingga menyebabkan mereka berhak mendapatkan siksa api neraka, yaitu kekufuran dan pendustaan kepada para nabi. Dengan demikian jauhlah mereka dari Allah dan rahmatnya. Dalam satu hadis diriwayatkan oleh Ahmad bahawa seorang yang mendengar dari Rasulullah SAW menceritakan kepadaku bahawa beliau bersabda, orang tidak akan binasa sampai mereka mengakui kesalahan mereka. Dalam hadis lain, seseorang tidak masuk neraka kecuali dia mengetahui bahawa neraka adalah lebih baik baginya daripada syurga. Jadi para penghuni neraka sebelum masuk neraka, ketika itu dia sudah mengakui semua dosa-dosanya dan dia tahu yang paling layak untuknya adalah masuk neraka. Ketika itu barulah dia masuk ke neraka. Masuk dengan penuh penyesalan, masuk dengan penuh ketakutan, masuk dengan penuh sedih, hibah, nyesal.
Keadaan para penghuni neraka ketika itu apa? Yang menundukkan mata mukanya ke bawah. Mukanya hitam malu, menundukkan ke bawah, tidak mampu untuk mengangkat muka walaupun sedikit. Maksudnya dengan penuh rasa bersalah, dengan penuh rasa menyesal. Ketika itu dia dilemparkan, masukkan dalam api neraka. Jadi wallahu a'lam. Sampai ayat yang ke-11. Jadi kita sambung lagi minggu hadapan insya-Allah. Lanjutan seterusnya daripada surah Al-Mulk insya-Allah. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa lakum wallahu rahim. Baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan kurang daripada saya sendiri. Jadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.